үлэтин ахта-саныы туруохтуннар, ытыгылыыр буолуохтуннар диэн бүгүн эһиги Туойдаах сирин үүнэн иһэр эдэр ыччаттарыгар кэс тылларын этээри, аман өстөрүн тиэрдээри тиийэн кэллилэр Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа Федор Никифорович Захаров, Уонна Аҕа дойду сэриитин уоттаах сылларыгар эрэйин-эринэн тыырсыбыт, кыайыыны кыайыы туһугар эрэйин кыһалҕатын уурбут үтүөлээх киһибит, сэрии саҕанааҕы Толоон комсомольскай тэрилтэтин секретара, ытыктабыллаах ветераммыт Евдокия Семеновна Федотова. Айгыр силик аан ийэ дойду алгыстаах туонатын араҥас далбар иччитэ көрсүө майгылаах, көҥүл санаалаах, көнө сүрэхтээх намыл күөгэй, ньаассын нуоҕай, аан алахчын хотун анаан-минээн олохсуйбут, хайа арыыта халҕаһалаах, хардааччы хоһуун дьоннордоох, хаарыс солко хонуулардаах, туойдаах эбэ олохтоохторугар туруу үлэһит дьоннордоох, тойукка киирбит тумуллардаах, тунах ыһыах доллардаах, араҕас илгэ ардахтаах, аакка киирбит алаастардаах, толоон толуу түөлбэтиттэн кэс тыл кэһиилэнэн кэлэн турабыт. Аман өспүн, өспүтүн амалыйан, алгыспытын туттарыахпыт, сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн, нөрүөн нөргүйэбит. Хаһыҥҥа хаарыттарбат, хачаҥха ылларбат, туойдаах эбэ хотун халбархай киирсиилээх хапсаҕайдьыт уоланнарыгар ханнык да үлэни көрөн турбат кыайыгас уолаттарыгар кырдалга кынталдьыһар кыталыктары санатар кыраһыабай кыргыттарыгар туһаайан этэр: хайа да сир үүнэр, үрдүүр тосхоло эдэр дьон эрчимнээх илиилэригэр, сөҕүрүйбэт сүрэхтэрин итиитигэр, өйдөрүн өлбөөдүйбэт өркөнүгэр баар. Ол аата бэйэҕит эриннигитин көрүммэккэ, кырдьаҕастаргытын кынаккыт анныгар кыбытан, күнү көрсө көтөн иһиэхтээххит. Кинилэр алгыстарынан арчыланан, ийэ куккут иитиллиэхтээх, буор куккут муҥутуохтаах, салгын куккут сайдыахтаах. Үс кут үһүөн тэҥҥэ бөҕөргөөбүт ыччаттаах дойду инники кэскилэ киэҥ, сарсыҥҥы кэскилэ сырдык. Эһиги иннигитинэ олорон ааспыт аҕа көлүөнэ дьонноргут үйэлэргэ өлбөөдүйбэт ыыра турар өйдөбүлү кэриэс хаалларбыттара. Баар оннук киһи киэн туттар кэрэ киһитинэн эһиги биир дойдулааххыт Дариминдон Данилов. Кини эйэлээх кэмҥэ хотуурдаах хоһууна, кыайыгас үлэһит, үөрэххэ дьулуурдаах киһи быһыытынан киэҥник биллибитэ. Аҕа дойду Улуу сэриитэ саҕаламмытыгар хорсун комсомолец кыргыһыы хонуутугар кыырайан тиийэн, Драмендон Данила бойон турбута уонна Ермак туһунан ырыаны ыллыы-ыллыы иннин диэки ыстаммыта. Ырыан иһэр тылларыгар көтөхтөрөн, буойуннар харҕаһалара харса суох атаака туруммуттара, харысхал суох этэ, ыстыыгынан кэйгэллэһэн, кыайыы суолун солоон сорудаҕа толорбуттара. Драминдон Данилов сэрииттэн үрүүмкар гына амсайбатах үөрүүлээх. Ол оннугар Байанайдаах баай хара тыатыгар бултаан-алтаан дуоһуйар, кырылыы көөнньүбүт кыбыһынан утахтанар, успуорка уһун үйэлэниигэ утумнаахтык дьарыктанар. Чэйиҥ эрэ, эйэлээх кэм эҥэрдэспит үйэтигэр эт-хаан эрчимэн чэгиэн буоларга, эрэһиилээх күрэхтэһиилэргэ эрчимнээххитин көрдөрөн, албан ааты буларга Владимир Даниловтыы быыппастар быччыҥнанары ситиһиҥ. Алдьархай айатын кылыытын төлө тардар, төлө үктэтэр арыгы диэн кырыыстаах асылыбыттан босхолорго кытаанах санааны ылыныҥ дуу, ол оннугар өрүкүйэр көҕүллээх, нэлим былас сиэллээх, түөрт түөрэм туйахтаах сылгы сүөһү барахсаны төлкөлөөн биэрээччи күрүө дьыһылай тойон, уордаах дьыһылай айыы, үрэххэ баппат үрэх. үксэтэр үтүө илдьитин аан дойдугут буолар эһиэхэ. Амарах тыыҥҥыт баарын тухары айыы сирэ эһиэхэ даҕаны айыллыбытын курдук саныаххыт. Көмүскэстээх санааҕыт күүстээҕин тухары күөх халлаан эһиэхэ даҕаны күндээрэрин курдук өйдүөххүт. Аан олохчун ийэ тылгыт, аан дойдугут буолар эһиэхэ. Муударай кырдьаҕастар олорор сирдэригэр өйдөөх үтүө ыччаттар өрүүтүн үөскүүллэр дэһэллэр. Туойдаах сээркээн сэһэн кырдьаҕастарын такайыыларынан олох уйгутун олоҕурдар уолан уолаттар бараммат быйаҥы бар дьонноругар уунар кындыа кылыс кыргыттар эһиги иннигит сырдык кэскилгит кэрэ. Туойдаах толоон ыччаттарын хардарыта сыһыаннара хагдарыйбат кэрбэҥнэннин. Ахтар аньыыһыт аҕаскыт арахсыбаккын алҕаан, салгын куккутун самсыы далбыйдын, буор куккутун бураллыбаттыы бохсуруйдун, ийэ куккутун искитигэр иҥэрдин. Инникитин даҕаны истиҥ сыһыаҥҥыт иитиллэ турарыгар, күөх ситир тулаланарыгар икки атахтаах иэримэ дьиэтин иччилиир, төрөтөр оҕотун төлкөлүүр эдьэниэйэх сидэйиигит ырыа ындыылаах ыалдьыттаан аастын, төлкө төргүүлээх төкүттүүр буоллун, кэскил кэһиилээх кэлэ турдун, эҕэрдэ эркиннээх эргийэр идэлэннин. Эһиэхэ туойдаах түөлбэтин бары олохтоохторугар тус олоххутугар толору дьолу, үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт уонна уруй туску, уһун тускул! Күндү туойдаах уонна толон нэһилиэнньэтин олохтоохторо, бүгүн биһиэхэ бу айан сүрэххэ кэлэннэр толон эдэрдиин, толонтон эдэрдии кырдьаҕастыын бука бары кэлэн кыттыбыттарыгар олус долгуйан үөрэн тураммыт биһи махталбытын биллэрэбит. Уонна биһиэхэ бу Захаров Федор Никифорович сэрии ветераныгар кыра сувенирбитин бу Туойдаах сэлиэнньэтин ааттарыттан туттарарбын көҥүллээн. Билигин тыыл ветераныгар Евдокия Семеновна туттарабын көҥүллээн. Бу бүгүн биһиги бука бары көрөн истэн олоробут манна элбэх 11 оҕолоох эбээ кэлэн астына биһиэхэ ыллаан-туойан баран эрэриттэн биһиги эмиэ улаханнык долгуйабыт, үөрэбит, кинилэртэн киниттэн холобур ылыахпыт диэн эһиэхэ бүк эрэнэбит. Билигин Кисиэнньэ Игнатьевнаҕа кыра сувенирын бэлэхтэрин көҥүллэн. Оҕолорго өссө төгүл үчүгэйи, үчүгэй доруобуйаны, оҕолорго үөрэхтэригэр ситиһиилэри баҕаран туран бу туойдаах өссө төгүл этэбин туойдаах олохтоохторун ааттарыттан эһиэхэ махтал барҕа буолуохтун. Күндү доҕоттору, туойдаах сирин үтүө дьонноро, айан күрэх айанын аартыгар алтыһан ааспыппыт бэлиэтин алгыстаах түмүк тылы этэригэ тыл бэриллэр Толоон нэһилиэгин аҕа баһылыгар Олег Августинович Поповка. Аһылыгынан, көстүө сэмэй майгыгытынан Оксана Жубат көстүбүкүтүгэр аһара махтанныбыт уонна администрация аатыттан уонна нэһилиэк аатыттан бу кытыы сувенирбин туттарыам. Ол иннинэн этиэхпин баҕарабын, хантан кэлэн турар киһигин диэтэххитинэн мин эһэм Уус Дьэрэмэ диэн бу Толстой киһитэ этэ. Ол киһитэ Сыдьаана кэлэн бу дьиэни кэлэн турабын. Мин ити биир убайдаахпын, Попов Юрий Еремеевич диэн, ити эмиэ Уус Еремей уола. Онон Толоон уонна Толстой уже уруурҕаспыт курдук буоллубут. Туойдаах нэһилиэгин олохтоохторо айан күрэх алтыһыннаран, ырыа-тойук аргыстанан, үҥкүү-бичик арыалланан, күүһү-күөҕү Холоспут ыалдьыттаабыт сирбитигэр барҕа махтал буоллун диэн туран бу кытыы хэмэй бэлэхпитин администрация баһылыгар туттарабыт. Күндү доҕоттор, мантан киэһэ Толоон нэһилиэгин олохтоохторо бары үтүө санааларын, баҕа санааларын түмэн оҥорбут сынньалаҥ киһилэригэр барыгытын ыҥырабыт. Ол эһигини күүтэллэри көрүдэх, күлүүлээх түгэннэр, оонньуу-көр уонна биллэн турары сааскы муу туох эрэ сырдыкка, кэрэҕэ, үрдүккэ тардыһар дьахтар аймах өттө киэргэниэн баҕарар. Сааскы сарыаллар. Бу тылларга олус сырдык, ып-ыраас, таммах кылыгырыыр дьикти кэрэ музыка иһиллэр. Эһигини барыгытын сааскы сарыаллары биэстаахтаргар ыҥыраллар. Былыр-былыргаттан саха дьоно андаатары кылааннаах түүлээх биир үтүө дьүһүнүнэн ааттыыллара. Эһи болҕомтоҕутугар андаатар тириититтэн таҥыллан тигиллибит кылгас дьахтар соно уонна күндү түүлээх саамай кэрэтэ, күндүтэ, чиис бэргэһэ. Маны таһынан өссө манна комплектаан кэтиэххитин сөп. Бэйэҕит тирииттэн, кожаттан араас көрүҥнээх тирииттэн оҥоһуллубут тигиллибит этэрбэһи ойуу андар оһуор түгэр түһэрэҥҥит. Эһиги болҕомтоҕутугар сааскы кэмҥэ кэтиллэр оҕо сырдык кэрэ комплект таҥаһа. Кирин омчу кыргыттары, талба мааны дьахталлары, эһиги болҕомтоҕутугар тииҥ тириититтэн тигиллибит пелериналаах берет. Сахалыы стиллээх сайыҥҥы чараас таҥастары. Эдэр кыыс маннык былааччыйаны сахалыы саҕалаах былааччыйаны кэтэ сырыттаҕына ханнык даҕаны түгэҥҥэ кэрэтик көстүөҕэ. Оттон уол оҕо саха киһитин быһыытынан ойуулаах мандардаах маннык таҥастаннаҕына ханнык баарар үтүө кэрэ түгэҥҥэ үөрэ-көтө кэтиэн сөп. Биллэн турар биһи кырачааннарбытын, оҕолорбутун эмиэ сахалыы таҥнарыахпытын тарбаарабыт. Ити болҕомтоҕутугар оҕолор сахалыы сайыҥҥы таҥастара. Аҕам киһи саха киһитин сиэринэн, көмүс куруданан, түүлээҕинэн сууланан, ойуу мандар оһуордаах сону кэттэ. таһаарар, эдэр, сэнэх көрүҥнэнэр, ону таһынан дьиҥ-чахчы эр киһи киэптэнэр. Күндү доҕоттор, эһиги болҕомтоҕутугар сүктэр кыыс таҥаһа. Үрүҥ солкоҕо сууланан, кубалыынарыныы кытайан, үгүрүк-түөрүк көрөн, үөмэр-чүөмэр үктэнэн, сахам сыыһа барахсан кэрэҕин даҕаны. Эдэр чулуу уолаттары сахалыы таҥнахтарына, сүктэр кыыһы кытта хаамыстахтарына, олус кэрэ буолан көстүөҕэ. Күндү доҕоттору, сааскы сырдык киэһэҕэ, сааскы кустук киһитэ дьикти кэрэ дьүһүннээх таҥастартан ханан ылаҥҥыт эһиги эмиэ бэйэҕит уран илиилээх уустарбахтаах дьоннор тиксэҥҥит, дьон-сэргэ ортотугар үөрэ-көтө хаамсыаххыт диэн эрэнэ хаалабыт. Күндү доҕоттор, саас диэн тугуй? Саас диэн биллэн турар аан маҥнай таптал. Саамай сырдыктан сырдык, кэрэттэн кэрэ, сир үрдүгэр киһиэхэ бэриллибит ыраастан ыраас иэйии. Бу киэһэ ис болҕомтоҕутугар Көрдөөх-нардаах, бастакы көрүүттэн таптал диэн шоу-программа. Ким итэҕэйбэтий, көрүтэ-көрө таптаан дьолун булбут.